Sioned Hâf Thomas ydw i, a heddiw wi'n mynd i ddangos i chi sut i wneud Colur Calan Gaeaf. Heddiw byddai'n gwneud colur hanner a hanner, felly byddai'n gwneud un hanner o'r gwyneb edrych fel pwmpen a'r hanner arall edrych fel sgerbwd. Heddiw wi'n mynd i fod yn defnyddio paent gwyneb melyn a goren, hefyd paent gwyneb du a gwyn, hefyd fyddai'n defnyddio lliw llyged. Felly, i ddechrau, wi'n mynd i benderfynu sut dwi am hanner y gwyneb, a mae hynny hollol i fyny chi pa gyfeiriad chi'n cymryd yr llinell. Wi'n mynd i gymryd y llinell i lawr hanner y gwyneb fel hyn. A hefyd, wi'n mynd i llinell edrych fel dŵr yn rhedeg, droplets bach. Felly, wi'n mynd i gymryd y paent gwyneb du a brwsh main. A wi'n mynd i greu llinell yna i lawr y gwyneb. A dyna ni. Ar y pwynt yma, does dim yn rhaid i chi boen yn ormodol bod y llinell yn daclus, gan eich bod chi'n cymryd nôl nes ymlaen i cymryd lan tamaid bach. Felly, wi'n mynd i ddechrau trwy roi paent gwyneb melyn ar y rhan yma o'n wyneb. Nesa, wi'n mynd i gymryd paent gwyneb oren, a wi'n mynd i gymryd o amgylch yr ochrau, a wi'n mynd i pylu'r lliw yna i mewn i'r melyn. Nesa, wi'n mynd i fynd at y lliw llyged. Mae gyda fi oren tywyll, canolig ac ole. A rheina yw'r lliwiau wi'n mynd i fod yn ddefnyddio fan hyn nawr. Felly, be dwi'n mynd i wneud gyda'r lliwiau yna? Gyda'r lliw tywylla, wi'n mynd i fynd o amgylch y tu allan i'r gwyneb a gwneud lawr fan hyn. A wi'n mynd i greu llynellau yn dod lawr fel hyn, a wi'n mynd i ddefnyddio'r tair lliw. Wi'n mynd i ddefnyddio'r lliw tywylla i ddechrau'r llinell, yna'r lliw canolig, a wedyn y lliw golau yn y canol, a wedyn dechrau mynd wedyn nôl i'r lliw canolig a'r lliw tywylla, fel bod y canol yn o leiach na'r gweddill. Nawr, dwi'n mynd i fynd at y lliw canolig. Ac yn nesa, wi'n mynd i fynd at y lliw golau. Be dwi wedi wneud yw cymryd yr lliw oren golau a llenwi unrhyw bylchau o'n i'n gweld le oedd y melyn yn dod trwyddo llawer. Nesa, wi'n mynd i ddefnyddio lliw llyged du, ond mae'n bwysig bod ni'n bod yn ofalus bod ni ddim yn defnyddio gormod, oherwydd ni jyst eisiau cael llinellau ysgafn tywyll. A beth ni'n mynd i wneud yw, yr un peth ni wedi wneud gyda llinellau oren yma, ni'n mynd i wneud nhw gyda rhai du, ond fel yn gweud rhai ysgafn, dyn ni ddim angen llawer o bowdwr y lliw llyged ar y brwsh.
i orffen y rhan yma, wi'n mynd i wneud y llygad. Ac ar gyfer hwn, wi'n mynd i wneud siap miniog o amgylch y llygad. Wi'n mynd i ddefnyddio paent gwyneb du a brwsh main. Os nag oes gyda chi brwsh main, allwch chi ddefnyddio pensil llygad du. Nesa, ni'n mynd i symud ymlaen i'r ochr yma. Wi'n mynd i ddechrau trwy gwneud y cyfan yn wyn gyda paent gwyneb gwyn. Nesa, wi'n mynd i gymryd y powdr du a wi'n mynd i creu fatha cysgod o amgylch fan hyn a tamed yn dod mewn fan hyn a hefyd wi'n mynd i gwneud cysgod bach i lawr gyda'r llinell yma ar y ochr isa o'r oren. Efallai pan i chi'n neud y rhan yma fyddwch chi'n gweld bod yr du yn troi'n llwyd oherwydd mae'r gwyn gyda chi tano. Wi'n tueddol yn lle brwsio'r lliw ymlaen, wi yn just mynd fel hyn yn ysgafn. Ac yna mae'r lliw yn llai tebygol o gymysgu gyda'r gwyn i greu llwyd. Ambell waith mae rhaid i chi rhoi haenau o bowdwr lliw llyged du ar ben i gilydd i allu cael y lliw du yna i ddod allan. Nesa, wi'n mynd i gwneud y llygad. Wi'n mynd i gwneud o amgylch y llygad gyda paent gwyneb du. Yna dwi'n mynd i gymryd lliw llyged du o amgylch yr paent gwyneb du i helpu ysgafnhau y llinell o amgylch y llygad. Nesaf fi'n mynd i fynd nôl at y brwsh main a'r paent gwyneb du ar gyfer creu trwyn sgerbwd. Felly dyna'r trwyn. Nesa, wi'n mynd i symud ymlaen at yr ceg. Wi'n mynd i ddefnyddio mynd lliw du ac yna wi'n mynd i gwneud llinell gyda paent gwyneb du yn gros fan hyn a hefyd yn gros fan hyn ble nad yw'r oren. Ac yna wi'n mynd i gwneud llinellau yn mynd lawr yn groes i'r llinell yna.
Nesaf beth dwi'n wneud, dwi'n gymryd y brwsh pen main a'r paent gwyneb du i fynd dros yr llinell yma wnaethon ni wneud ar y dechrau fel bod ni'n gallu gweld y llinell du 'na eto. Nesa, fi'n mynd i fynd â brwsh main arall a paent gwyneb gwyn a jyst cymryd bach a mynd â nhw i pen y darnau yma sydd yn disgyn i greu'r effaith bod golau yn adlewyrchu oddi arnyn nhw. Yn olaf, fi'n mynd i orffen trwy peintio ngwddwgi yn ddu. Does dim rhaid i chi wneud yr cam yma. Wi'n hoffi wneud fel ffordd i cael y wyneb i sefyll allan. A dyna ni, colur ar gyfer Calan Gaeaf. Mwynhewch!